Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Demann pou bann profesionel dan domenn tourizm pe res ogmante. Ena 1600 lof travay dan sa sekter la ki'nn pibliye lor website Minister Travay. Finn partaz sa bann detay la pandan seremoni kot 84 nouvo diplome depi Confederation of Tourism and Hospitality UK inn resevwar zot sertifika. Platform nimerik Komers Bazar Moris inn ofisielman koumans konekte bann antreprener dan domenn agroalimanter avek bann konsomater pou bann meyer servis. Ek deor, Rishi Sunak inn nome ofisielman par lerwa Charles III pou form enn gouvernman. Li'nn dir ki li oule imediatman koumans repar bann erer ki'nn komet sou Liz Truss. Nou koumans avek bann oportinite rekritman dan lindistri tourizm, kot 84 nouvo diplome depi Confederation of Tourism and Hospitality UK inn resevwar zot sertifika dan Mahatma Gandhi Institute wikenn dernie, an prezans minis Travay Soodesh Kalichurn. Sa bann zenes la ena bann kalifikasion ek formasion selon bann standar internasional ek pou kapav travay dan Moris ek deor osi. Demann pou bann profesionel dan domenn tourizm pe res ogmante. Ena 1600 lof travay dan sa sekter la ki'nn pibliye lor website Minister Travay. Fer karyer dan sekter lotelri demann pasians, perseverans, me osi konesans. 84 nouvo diplome sekter la pou evolie biento dan bann letablisman touristik dan Moris kom aletranze. Laremiz de diplom de la Confederation of Tourism and Hospitality UK finn fer Mahatma Gandhi Institute. Sa linstans internasional la, li etabli an 1982 ek li propoz bann diplom dan lotelri. Li oper 150 sant dan lemond, don enn dan Moris. We at CTH, we are doing everything. Dan CTH, nou fer seki nou kapav pou travay avek lindistri sekter lotelri, bann lotel, bann group restorasion, afin ki nou asir nou de nou kalifikasion e ki nou rekonet dan lemond antie kouma bann kalifikasion profesionel ki kontribie a konble defisit konpetans ki existe dan de nonbre rezion dimond, ikonpri dan Moris. In many, many areas of the world, including Mauritius. Bann reprezantan de bann group otelie ti prezan pou rekrit bann stazier parmi bann diplome. Degre e metriz an otelri, tou vinn de CTH, Langleter. Nou ena egalman bann reprezantan de Lux, de Beachcomber, de lezot bann partner ki'nn vini pou donn nou enn koudme. Anmemtan, sa bann lotel la, li pran bann zelev la pou fer internship, pou gagn pratik, e anmemtan konble le mank de mindev dan lindistri a Moris. Lademann pou bann profesionel de metie di tourizm pa pe aret ogmante. Minis Travay, Soodesh Kalichurn, ti prezan laremiz de diplom. Li'nn souligne ki de zilye a oktob 2022, bann anplwayer sekter lotelri ek tourizm inn notifie anviron 200 pos vakan dan bann sant linformasion lor lanplwa. 400 pos vakan inn komersialize atraver lemision televize Magazine de l'Emploi et des Métiers, ek 1600 of danplwa sa sekter la inn pibliye lor sit web minister. Enn kolaborasion friktiez ant Minister Travay ek bann instans formasion dan sekter tourizm pou redinamiz sa sekter la apre inpe plis de 2 an de poz. Platform nimerik Komers Bazar Moris inn ofisielman koumans konekte bann antreprener dan domenn agroalimanter avek bann konsomater. Minister Lagroindistri inn inplimant plizier langazman pou bouste sa sekter la, kouma enn nouvo variete tomat par fare lor marse lokal, avek enn gid a ladispozision bann prodikter agrikol. Lobzektif, li inplik bann meyer experyans komersial kot pe miz lor bann dele livrezon avek marketing anmemtan ki lavant. Bann antreprener ki pe evolie dan lagroalimanter, zot rasire. Gras a nouvo platform Bazar Moris, zot pe aster kapav ena enn akse direk a bann konsomater. Enn zenn antrepriz ki bien devlope, se Fare ki permet mwa d'avoir une grande. Se sa ki permet mwa, parski kan nou vann dan grann sirfas, se sa ki permet ou koumsi se garanti ki ou prodwi, se enn prodwi genuine. Sa platform de komers nimerik la, li enn inisiativ du Ministère de l'Agro-Industrie et de la Sécurité Alimentaire, finanse par Programme des Nations Unies pour le Développement en collaboration avec Japon. Seki pli inportan pou nou, seki nou pa okip selman lavant o detay, me nou interes osi a la transformasion striktirel, setadir la transformasion du marse dan lavant aliman ek legim. Ek nou asire ki rezilians de bann agrikilter pe ranforse. Lor de so diskour, minis Maneesh Gobin finn osi anons lamiz lor marse d'enn nouvo variete de tomat. An e-commerce platform pou bann prodwi lokal, prodwi fre lokal, producer, retailer, wholesaler, transformasion, zot pou retrouv zot lor sa platform e-commerce ki apel bazarmoris.mu. Ena enn nouvo variete pomdamour la ki tre adapte pou Moris, li pli rezistan a bann bebet. E zordi nou finn lanse e distribie semans sa nouvo variete la a bann planter. Nou bien konfian ki rannman sa nouvo variete la pou ogmante e li pou pli rezistan a bann maladi. A sa mem lokazion la, enn gid finn distribie a bann agrikilter ki pou fourni zot bann informasion lor fason antreprann ek mie komersializ zot bann prodwi. Ek lapolis pe deza mobilize alor ki peryod fet pe koste. Dan lemision Focus dime aswar, nou pou koz bann dispozision ki pe pran par lafors polisier pou sekirite bann sitwayin. Li pou osi lokazion pou dekouver sertenn linite lafors polisier, kouma labrigad pou proteksion fami ou ankor Police Helicopter Squadron, lapolis o servis di pei. Ou kapav swiv sa lemision la an direk lor MBC 1 ek MBC Sat apre zournal televize demin merkredi. Ou bann kestion, ou kapav avoy zot lor 5944 6900. Ek laeropor internasional Moris inn gagn pri dexelans pou sekirite ek zestion bann risk dan rezion Lafrik Lest. Konsey Internasional bann Aeropor inn rekonet sa konpetans la, li konfort Airports of Mauritius Limited dan so bann operasion laeropor ek zestion so bann mekanism verifikasion ek deteksion dan plezans. Sa rekonpans la, selon Chief Executive AML, Rajiv Lalbeharry, vinn rasir bann vwayazer ek partner konsernan bann bonn pratik ek nivo sekirite sir plas. Ek bann planter kannasik pou resevwar 26 300 par tonn disik pou lakoup 2022. Enn lavans finn deza peye a bann planter, plis ki 10 000 tipti planter ek bann gran prodikter konserne. Bizin dir ki sa lane la, prodiksion disik li estime a 240 000 tonn. Kanpagn sikriyer 2022 pe tir a sa fin. Inpe plis ki 180 000 tonn disik finn deza prodwir par trwa lizinn ki an roulezon. To lextraksion, li de 10 poursan ek li meyer ki lane dernier ki ti 9 poursan. A se zour, Alteo finn bway 647 000 tonn kann, Omnicane 608 000 tonn ek Terra 530 000 tonn. Enn prodiksion danviron 240 000 tonn. Sa seki nou pe atann. Si le trend kontigne, nou gagn bann bon to dextraksion ki donn nou enn bon lakoup. Bann planter kann a sik ena dekwa pou rezwir. Zot pou persevwar 26 300 roupi par tonn disik ki prodwir pou lakoup 2022. Bann tipti planter finn deza resevwar enn lavans 16 800 roupi par tonn disik ki finn prodwir ek bann gro prodikter enn avans 12 600 roupi. Plis ki 10 000 planter zot konserne par sa mezir la. Le ex-syndicate price pou anviron 21 000 roupi latonn. Donk, avek se 21 000, nou pou ena anviron, nou ena 3300 roupi larzan de la bagas par tonn de sik ki nou pe gagn sa. E osi, nou pou ena le pri de melas ki pou ariv anviron 2000 roupi, nou pe panse. Donk, azoute avek le pri ex-sindika di sik, avek le pri de la melas e la bagas, nou pe depas sa trend di pri di sik la, li pou kontigne pou kelke zane ankor. Li bon kone ki 42 000 ektar atraver pei se sou kiltir kann a sik. Lakoup finn deza konplete a 73 poursan ek li pe pran fin an le 30 novam 2022. Nou pe deza resanti bann premie saler lete ek bann insek pe fer zot laparision pandan lanwit. Nou pou koz la bann moustik, ki zot bann pikir kapav vinn enn kastet e ki nou bizin atann e kone kouma pou tret sa bann pikir la. E nou pou koz bann prekosion ki bizin pran dan sa reportaz la. Kouma zot finn remarke, lete inn koumanse e sa bann moustik la inn deza fini sorti. Zot atire par bann tanperatir so ek imid. Zot osi tipti ek sa bann parazit volan la, zot kapav port ek transmet bann maladi a bann imin. Moustik, li transmet bann maladi tel ke ladeng, chikungunya e malaria. Li prezan Moris, li enn day biting mosquito. Sa bann moustik la, zot plis aktif a latonbe di zour. Ek nou bizin osi protez nou an peryod fort saler. Pou bann izaz extern, bann insektifiz li itil ek pou anpes ki bann moustik reprodwir. Nou bizin pans osi eliminn bann delo ki stagnant kot nou. Donk, nou bizin siprim seki nou apel se bann zit larver pou lit kont le moustik. Donk, nou debaras tou obze ki kapav retenir delo, par exanp, bann delo ize, bann bwat de konserv, bann dese menaze. Nou sanz delo vaz a fler omwin enn fwa par semenn. Nou netway regilierman lakour, anlev bann fey mor. Nou verifie ki bann dalo pa obstrie, parski kan ena bann peryod de pli, delo kapav evakie. An ka pikir ek iritasion, kouma nou bizin soulaz nou? Bann losion anti-demanzezon ek bann konpres frwad li rekomande, ek nou bizin lav lazonn pikir la tou sinpleman avek delo ek savon. E nou koz sa aksidan hit and run ki malerezman fatal la e ki'nn arive anviron 2 er gramatin dan Flacq. Enn motosiklis 45 an inn sipoze ranverse par enn loto, selon bann premie indikasion lapolis. Lanket ankour pou trouv sirkonstans presi sa aksidan la. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Communiqué de Lottotech. Le jackpot du loto de ce mercredi est estimé à 8 millions de roupies. 8 millions de roupies à remporter. Lottotech vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. Donk, nou ti pe koz Nathacha Appanah inn ranport pri lalang fransez 2022. Kouma ou deza kone, sa ekrivin morisienn la inn gagn plizier pri literer. Sa nouvo rekonpans la, Nathacha Appanah pou resevwar li pandan Salon du Livre Brive, koumansman mwa novam. Depi ki li finn kit Moris, so pei natal, pou Lafrans, Nathacha Appanah pe ekrir bann liv ki ena sikse. Anefe, depi sorti so premie roman, Les Rochers de poudre d'or, an 2003, sa zournalis ek ekrivin pa pe aret dekros bann pri literer. E pri de la langue française 2022, li dernie an dat. Quand j'ai appris que j'étais la lauréate cette année du prix de la langue française, j'ai été, je dois avouer, un peu surprise. Je ne m'attendais pas du tout à cela. J'étais reconnaissante parce que c'est un prix qui récompense une œuvre, l'ensemble d'une carrière, qui récompense non pas le nombre de livres publiés, mais la qualité des livres publiés. Je dois dire que je fais attention, si vous voulez, depuis le début de mon travail, de ma carrière dans l'édition, c'est-à-dire depuis la publication de mon premier roman en 2003, je fais attention à ce que l'histoire que je raconte soit en harmonie avec la manière dont je la raconte et évidemment avec la manière dont le langage et la langue française sont utilisés pour mettre en prose, en poésie, cette histoire-là. Pri de la langue française, lanse an 1986, li enn linisiativ lavil Brive an Frans. So lobzektif, se rekonpans enn personalite depi lemond literer, artistik ou siantifik e ki, atraver so travay, ape kontribie boukou dan kalite ek bote lalang fransez. Rien ne t'appartient, 11em ek dernie roman Nathacha Appanah, pibliye lane dernier, li osi kaptivan ki so bann lezot piblikasion. Ou'nn sirman remark li, zardin lakonpagni ti ferme depi 3 semenn. Disi lafin mwa oktob, li pou reouver so bann laport. Minisipalite Port-Louis ti ansarz pou donn sa plas la enn nouvo lidantite, sa zardin istorik la, kot avan ti ena enn simtier, pou ena enn stil zen, kouma dan Zapon, pou ki lepasan kapav rilax. Kou travo estime a anviron 2,8 milion roupi. Li ti ferme a piblik depi 3 semenn, zardin konpagni li an plin transformasion, enn transformasion ki inklir mizanter plant andemik ek indizenn, bann ban pou refer, ena ki pou penn, e zedo li pou operasionel anouvo. Obzektif, kree enn zardin a la zaponez. Le bi e rann sa lie la zenn e ekolo. Nou pe restore dan kad ki nou nome lor UNESCO Creative City. Nou pe fer enn nouvo konsep, nou pe kase an de, Zen Garden ek Rock Garden. Nou retrouve, nou met bann ros, nou met bann koray, tou sa, e nou pe met bann plant exotik e andemik osi dan le zardin. E ou trouve lontan, bann plant pa ti pe pouse, e la nou met enn nouvo sistem arozaz otomatik gout a gout, E la, ou trouve ki bann plant la inn koumans pouse. Nou ena enn zardin dan lesant vil. Nou bizin ki zardin la frekante par piblik. Ou kone, nou ena apepre 150 000 dimoun ki transfer par Port Louis toulezour. Bann amoure bann liv, zot osi, zot pou gate. Sa kwin la, li dedie a lesanz bann liv ek li pou repenn. Bann artis pou kapav prodwir zot regilierman. Dan kelke semenn, bann gri ver pou ouver e piblik pou kapav dekouver ou redekouver sa lie la. Plizier reprezantan sekter laviasion bann pei afrikin inn vinn dan Moris pou enn semenn pou katriem reynion proze lespas aerien lib Losean Indien avek bann manm laviasion sivil. Depi 25 ziska le 28 oktob, bann exper pou diskit lor fason pou devlop bann nouvo stratezi ek nouvo larout pou promouvwar dirabilite laviasion. Lespas aerien morisien, li kont anviron 9 milion de kilomet kare. Tou bann avion ki rant dan sa zonn la, zot ena enn larout spesifik ki sou kontrol laviasion sivil. Selman, pou promouvwar dirabilite lindistri laviasion, laviasion sivil pe travay lor enn nouvo proze kot ena enn lespas aerien lib. Dans le système conventionnel de navigation, enn avion bizin swiv enn trak fix. Li ena enn larout ki fix, li pa gagn drwa devie de sa larout la. Tandis ki le free route airspace, li baze lor performans de navigasion. E la, le pilot, li pou ena le fleksibilite pou swazir larout ki li, li prefere e ki pli ekonomik pou li e ki li kapav fer li dan mwins letan. Main objective of this meeting is to provide the air navigation. Lobzektif se fournir bann konpagni aerienn bann itinerer pli direk ek operasionel, seki pou permet gagn distans ek letan. Kan nou pou gagn letan, nou pou ekonomiz karbiran e pou evit inpakte lor lemision CO2 lor lanvironnman. E kan sa bann kou explwatasion bann konpagni aerienn la pou redwir, sa pou ena inpak lor dirabilite ek nou pou kapav gagn bann konpagni aerienn operasionel. Kouma ou trouve, si bann konpagni aerienn pa fonksionn bien, sa pou tre danzere pou nou bann ekonomi. Operating, because if there's no way to continue operating, so it's a danger for our economies. Alafin sa reynion la, bann partisipan pou kapav prezant enn roadmap kot pou permet bann pilot swazir libreman zot larout ver enn destinasion. 30 an depi ki Ti Frer inn kit nou, so lavwa, so manier tap ravann inn res grave dan nou memwar. Ena enn expozision dan Galeri Zeni, ri Edith Cavell, Port-Louis. Ti Frer, sur les traces d'un géant, se tematik sa expozision la ki revinn lor bann foto sa segatie mitik de Kartie Militer. Li ki ti abitie met so sapo ek so lavwa dekale ek so ravann dan lame kouma personn. Depi Pierre Arago ziska Brady Kouapa, lokazion pou salie travay bann fotograf ki'nn sezir linstan, bann vizaz koni e mekoni, ou ankor bann ki'nn ale. Patrimwann, se enn zafer ki nou bizin gard vivan. E pou ki li kontigne fer so semin, kan nou, nou erit li, be, nou donn li kikenn dot. La, pou lexpozision, sete pou retras depi Ti Frer ziska zordi, ki bann mizisien ki'nn mark lasenn mizikal lokal, bann prinsipal mizisien ki'nn mark lasenn mizikal lokal. Li inportan pou zenerasion ki vini kone kot sa bann dimoun la, ki ti ete sa bann dimoun la, kot zot sorti, lazenerasion intermedier ki'nn amenn boukou kiksoz, parski sega se enn gran pie. Sa vernisaz la lokazion pou dekouver bann talan ki'nn pran flanbo sega tradisionel. Sa expozision la, li vizib ziska le 12 novam, enn balad otantik pe atann nou. Deor Rishi Sunak ki'nn gagn fe ver lerwa Charles III pou form enn gouvernman. Li ti enn moman istorik kot ti premie antretien lerwa Charles III pou nom enn sef gouvernman. Rishi Sunak inn ofisielman vinn Premie Minis britanik zordi, trwaziem an 2 mwa. Dan so diskour divan 10 Downing Street, li'nn dir ki li oule imediatman koumans repar bann erer ki'nn komet sou Liz Truss. Aplikasion mesazri WhatsApp inn gradielman retrouv so koneksion normal apre enn pann kot plizier dimoun inn gagn difikilte pou kominike lor sa aplikasion la atraver lemond antie. Meta, propriyeter WhatsApp, inn dir ki'nn resi regle problem la, me pa ti ankor donn okenn rezon spesifik. Selon sit web ki okip sa servis la, Downdetector, ti fini pibliye 12 000 rapor an enn demi-er konsernan bann dimoun ki ti pe esey anvoy mesaz ou resevwar zot lor WhatsApp ou ankor zis konekte. WhatsApp ena plis ki 2 miliar itilizater. Bann nouvel letan avan ki nou kit ou, sitiasion zeneral, enn divan leze a modere pe soufle lor nou rezion, previzion pou prosin 24 er, letan pou bon dan lasware, lesiel pou vinn kouver pandan lanwit ek dime gramatin avek lapli izole lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 22 degre lor lakot. Letan pou plito bon lor lansam lil dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou varye ant 23 ek 25 degre lor plato santral ek ant 27 ek 30 degre lor lakot. Enn divan les-nor-es anviron 20 kilomet er pe soufle. Lamer pou move andeor brizan avek bann oul sidwes lord 2 met. Mare ot dime 1 er gramatin ek midi 49, mare bas dime 6 er 53 gramatin, leve de soley 5 er 31 gramatin e kouse de soley 6 er 16 tanto. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware.